Kalian ketawanya gimana sih kalau ngetik hahaha, WKWK atau si? Ya sebagai orang Indonesia yang baik dan budiman, aku sih WKWK ya. Kalau WKWK dibacanya gimana? Itu akuak gitu sih. Hello birds, bukan. Itu Oh ya. tapi kalau wok itu wok ya, agak pakai a. Wok. Oh, ini kenapa ya? Is that a Ya udah. penguin sound? No. Is that how penguin sounds? No. Ah, Can we skip that part, oke, please? Mami penguin. Approve. Penguin Oke, suaranya gimana? Approve, Mommy Alice, Mommy penguin. Nice. Penguin noises. The chat says penguin noises. Emang penguin bersuara? Ya itu tadi barusan apa? Betul juga. Ya. Benar juga. Kita. Oi, oi, jangan kabur. Jangan kabur. Oi. Enak.